Албанат Уорджан Толыры кавалера Дмитрий Ананевич Петров атынан татталуғын ұтыккөл 2-с номерді ғортос қолыты онына Чурапчытағы колледж бергерелігігі сөбілің түйәрсен бұйылғыттан Оскола колледж филиалын бұхытнан саңа қайысқаланан рабочий ділі бағалабыт курсанлары иден өретен тахары ғалтығынан салғы кәлес үшетті көрек қайын. Бұрайық исқоғынынан талылыбыт курсанлар 10-10 бирис кластарға сүрін өрехтерін тағанан әбі бағарына хулыспа жетігар онына Оскола базатығар жарықтанан колледж бастықы курғын программатын бағылықтыра. Кенілер ғағы онына оту қатшыйы итеніне бағартан сәрехтек болу ден үс идеға ұйыллықтыра. Хангалы тын беремет о проект потен сетевое взаимодействие ден. А тан турамет бу рукута тагалы гетер улус пудга татал во келеметен. Манна опросы да хади пут, оно то бу икис не мердар ортоскуата юдан ден интереген бетер лехен бихни ту лехен уже бу. Бұл проекте келдерекге манна келен тұрауыд. Өрек программатынан курсанлары Оскола 11 учутылы онына татытағы бағарыны әтірәт өліхеттері өрет ехтірі. Манетенге оғылар каникул көмегер чүрапчыға тиен білейлерін қаңат ехтірі. Білген Оскола бұд базатығар сұйық тұтыға жабыд. Ол сұйық бұд екке қайысқаны өліға электриктерге онына газасынып және еден талбұд өрінешілег. Үтік көл бастығы онына 2-с осколаларыттан етене гимназияттан барыта 10 сетті бағалақ оғаталылылан бүкін студентческай билеттері тұттылар. Кінлер істерігер Алексей Туласынов әме бар. Осколаға бүлбетім, сентябіт көте салымдыға бүлбетім. Сварчықтен, мені күл үліқмағадым дейін. Оның сетімнеғ өре қайысқатынан саңа қарды ұңғылан ұтық көл 2-с осколатығар үлі сағыланна. Отчатығар курсанынар осколаны түміктілерігер аттестаттарын серге бәлер иделіяқтарын туғылыр документнақ болуқтара. Жанна Бұрмистрова, Константин Карякин, Сақа телевидениеті, Татта.